Bener kan, Be? Lu sampai bohong lu, Be, sama abang lu. Assalamualaikum, Pak Gede. Assalamualaikum, Pak Gede. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Pak Gede. Anak-anak yang emak nih. Udah. Siap. Lu sengaja belakangan biar kedapetan ini ya. Berkah. Ma, angkat teleponnya dong, Mak. Mak, angkat, Mak. Ya Allah, nggak diangkat juga. Telepon lagi deh. Astagfirullahaladzim. Di mana sih emak ya? Aduh, ya Allah. Pokoknya gua harus semangat cari emak. Mak, mak mana sih mak? Bu, lihat mas saya nggak? Enggak, Bang. Lah kenapa nggak lihat sih? Lah orang nggak tahu maksa sih. Harusnya lihat dong, Bu. Aduh, mak. Bu, lihat mak nggak? Enggak. Kenapa enggak? Harusnya lihat. Aduh, mak. Pak Sultan, Pak Sultan. Hah? Pak Sultan lihat maknya Ian nggak? Agak. Aduh, kemana ya? Tapi gua liat anak lu. Si Mehmet. Blacky. Oh, guguk. Wah, gimana sih Pak Sultan? Mak, aduh, mak kemana sih? Mak. Apaan sih? Bang, kudunya masuk kamar tuh pakai salam. Masuk WC aja ada adabnya. Assalamualaikum. Telat, kudunya tuh tadi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggak apa-apa, yang punya kamar mah bebas. Oh iya. Mas lah yang punya kamar mah. Bebas. Bego. Mau ngomong apa aja, Beb? Beb. Lakuin apa aja, Beb. Palita. Ini pas ditanya nih, emak man. Kagak tahu tuh, Bang. Lu bohongin kita-kita ya. Lu adem-adem aja, dokem aja di pojok kayak curut. Curiga kan kita? Iya. Pasti dia tahu emak di mana. Lagian apa nang kudu tebe pikirin? Hah? Sepi banget nih rumah. Jangan-jangan mau dijual kali nih rumah. Hah? Si Siti tuh. Gue samperin deh. Mana tuh? Jali sama si Mehmet. Mohon maaf nih, bukan saya kagak sopan gedar-gedor pintu orang. Lantaran dua makhluk tuh yang kurang ajar. Yang satu anak kecil yang nggak ada adab. Yang kedua, orang tua yang badannya kecil nggak ada adab. Bapak, saya kan tokoh masyarakat. Dihina begitu. Kepala saya dirupin karung. Muka saya dicipretin teh. Bagaimana ceritanya? Pok, kalau orang ngomong ngadep sini dong. Saya kan lebih tua. Hah, bagaimana ceritanya? Nengok dong. Pok, nengok. Nah, gitu dong. Ampun, ampun di rumah. Aduh, banyak penghuninya. Gue nggak tahu deh. Hah? Oh, pocong! Baru tahu dia siapa gitu. Oh. Jali? Nggak bisa, Joy. Ya, lu mah udah gendut pakai jadi pocong. Lu, untung lu temen gue. Iya, ayo cepet. Bang nyari lu putihan. Pucet, Joy. Aduh, kok kunci lagi. Setan! Be, lu bener kan, Be? Lu sampai bohong lu, Be, sama abang lu. Assalamualaikum, Pak Gede. Assalamualaikum, Pak Gede. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Gede. Anak-anak yang emak nih. Udah. Siap. Lu sengaja belakangan biar kedapetan ini ya. Berkahnya. Iya. Emak mana Pak Gede? Emak lu yang brojolin emak lu sendiri ngapain jadi nyari kemari? Emang gua kantongin nyak lu. Ah, Pak Gede bercanda. Ini humor bapak-bapak. Emang recehan dikantongin. Nah, kalau emak di kantor pas ngambil kembalian, salah emak nggak tahu. Kembalian bensin kali mak. Iya. Pengen naik haji ntar. Ini gua bilangin sama lu pada. Iya. Kalau emang lu udah kagak sayang sama nyak lu sendiri, mendingan nyak lu suruh tinggal aja di sini. Oh, nggak begitu aturan. Bukannya apa-apa. Yang namanya sorga itu adanya di telapak kaki emak lu sendiri. Kalau ampe emak lu nih pada lu sakitin, hah? Diurut sama minyak seblek tuh artinya nggak bakalan lempeng kalau udah sakit, lu tau nggak? Seblek itu makanan ya. Seblek. Jangan satu black gede banget. Iya, satu plek, satu kaleng. Gaji gopli aja. Jangan, bagusan Haji Naim. Makanya gue bilangin sama lu ya, jangan lu sekali-sekali nyakitin nyak lu sendiri. Orang tua lagi ngomong ini. Seolah. Gerendeng aja lu kayak raron kalau dibilangin. Bini lu. Emang nih bangunnya nih. Kalau sampai nyak lu tuh nangis, air matanya jatuh tuh ke tanah, hah? Dunia akhirat hidup lu nggak ada berkahnya, kebangsat sih lu Pak. Hah? Aku udah tua, kamu aja yang masih muda. Emang kira yang namanya neraka lucu. Astagfirullah. Tahu lu bang. Pak Gede emang mandi mana sih sebenarnya? Ada di kamar. Ada kan? Masuk aja lu kayak udah bohongan hanyut. Sih. Ntar kalau lu pada udah ketemu sama nyak lu minta maaf. Kita janji udah datang langsung mau salim kita ya. Iya, benar. Pun kita. Supaya kesononya lu dapet berkahnya jadi enak. Iya. Ayo sok. Iya, begitu dong. Lu udah ketahuan jadi. Astagfirullahaladzim. Aduh. Ya. Bukan di sini. Terus gimana nih, Joy? Ya, gimana? Ih, kita angkat lah. Aduh, nyusahin banget tuh. Berat banget. Hitung bareng nih. 1, 2, 3. Aduh. Aduh. Ya Allah. Tohir. Lu pingsan aja berat, nyusahin gue. Mana lu hidup? Tapi Kong, dia kayak galon air, Kong, kita gelindingin. Terus mau gimana lagi? Lu kuat ngangkat? Beuh, nggak kuat sih. Dibiarin aja. Kalau nasibnya bagus, paling ntar ada truk lewat. Waduh. Sampah set, diangkut deh. Kayak sampah dong dia. Ya, itu kan jeleknya. Kalau bagusnya dia siuman. Pulang diri. Nyeret ya. Jadi yuk. Tutup. Iya. Ah. Ya. Hey. What is it? Hey. Kirain teh lu hidup gitu. Kalau hidup kan kita bisa temenan antara tuyul sama yuyu. Tapi ternyata bodongan, bohongan. Di mana ya? Mencari, menaruh uangnya. Ada pangkas, pangkas. Emangnya rambut pangkas, berangkas. Kok nggak ada, guys? Oh, sakit beneran. Sebenarnya yang on itu tuyulnya atau manusianya sih? Bodoh amat ah, emang gua pikirin. Lumayan juga nih. Wing, wing, wing. Apes banget sih jadi tuyul. Iya. Wow. Sakit.